Hello, Mini Lydon, Darasujit, Ambai, Darasujit, Pongkaham, Darasujit, Tamu Kaitongsa, Darasujit, Sinayang Light Tamu Wati, Vana Night on Wati, Penancy, Andara in Tonka, Tamuro Maisaka, Darasujit, Pung Rogo, Tamuro Kaitong, Darasujit, Tamu Kaitong Tabok, Ang Tabung no, my Sai Paidora, Mui by Sungke, my Chia Kodi Puni, Kisai Pika. Wati dawara nai tong nong yang da sujit. Ronjita Dema. Hello, bye, hello. I like Donna Hambai, by Ronjita no Hambai. By Ronjita, Tabuk Tamukai Tong, Pungni, Tamuro Machasa, by Ronjita. Waya Satung Se, Tung Mani, Ma Ungjak. Waya Satung Se, Tung Mani Marungjak. Sini yang bawa satu tung mana marong itu ongke tabu ke wati wana bagai noka kusuma itu ka wati wana naik ongke tabu ke Byron jita deh makai tabu tamu kai tong tamu dong mai saka sa nongke Byron jita ke kisah net sulu kai do ongko wati wana naik tong ongke bawa ni bagai kisah net sulu kai tongane yang
Ani mobile battery charge paijak tabuk tereno sedo munai mini bor thangai tong baikhe ko kwrai battery kwrai hingkai thangmano bai battery kwrai titina no subai tongkha hambai marwano no tau bor thangai tong hino no bor thangai tongmani tabuk baikhe tamo nini lai borok phaya khosa kebo tabuk bor ringle buini nungle buini laibo thango nini laibo khai tamo kebo phaya mini siata dara sujit bongni samung rok pele ni bagadi phaimaya tamo ni bagui phaimaya saimaya ta bongni bepar ta bor bok hel khaya phano kop kwrui hello sabo tong comment khaibedi kisa lai rok riri baidi kisa comment rok khaibedi kisa mini naidi angle ani channel kwrui phano se jotono sabur khai tongo au dara hainu ta dara nungle channel kwrui tino asuk borok no nung jotono ongo khai tongo subai tongo anobo nungso man bagui no bele hamai maro dara no nungle kaisa channel kwrui titi se jotono subai tongo chung borok muni jotoni hamjamung tongna nango chung kaisa bai kaisa sini tiparasa subaya kaisa bo subanai ba hayadiba chung tiparasa joto subalai nango ani channel no bo subs khaidi khainai saron khainai nungau ani video tolago thangoi comment kaisa khai ridi ang nono subs back khai riano angkai nungano subs khaji angkai subs khai ridi angkai tei like kaisa ridi angkai nung tabana di ang nono subs khai rinai ungo ani like pek angkai nono subs khai rinai angkai ono nung ani video tola thangoi comment kaisa khai ridi hello mini hello dara mithun tabuk tamo khai tong dara mithun phunggo tamirok maisa kasa tabuk tamo khai tongsa kaisa jaga phaimani kaham de tong nini para borosa ani para angka dumasarao kaisa jaga phaimani
kaham de tong kaham no kaisa jaga himani jaga buji mandita ani para angkai duma sara do angkai dara mithun ni para boro hingkamong dara mithun oke munai ang isa do beng bengo ang tabo kokore dara mithun tabo bengo angkai ba nung biji to tei no ano chubai tongkha kokore thangmano ulo phainai indo do ulo tai samalaya no nung bai dara mithun angkai nung tabo biji tongo angkai ba thangbai mano kokore I mini bai no ang bo sini tripara santofa kusuk kusuk go kathung omo no ani naimung obono ta dara suji chung tripara chung hamjale yakai sabo hamjalani ba tripara chung nga hamjalayo chung joto kaisa ba kaisa chubalani nango kai sabo buino borok to phai sini tripara sana chubaya ngai chung tripara chung chubalani nango hayadiba oino dofani borok to phai chung no kono dino chuba gala ngai sini borok se chung bujilani nango ta obono nung chuba mani bagai no bela hambai dal suji sini tripara se kok salai mele ya tongo do kaisa kusu ma ang joto borok no hiya kaisa kusu borok tongo sini tripara kok salai mele ya tongo wati se wai tongka sini go ang tau tui sikis ang tu sikisa ma puganai ani kok sana dung ang kisa kok sana dung do omno ano kisa ani kok saman se ro tongka kisa anon la kadi hello sab tong kisa comment khai bedi sab tong comment khai bedi kisa la do gari kisa hai no ta chung joto hamjamung chitong nango dar suja hai diba chung joto hamjamung chitong nango 파란자 벤 딱시로 라니 살짝 들이나서 겐가자마
Aku darah. Kamu sebelah apa?
lai don munai hambai bai mai hi te bai mai se ta mui rok bai cha khamunai ang mai se ko tabuk se hello bai mai ni kaham datong ga bai mai ni saka hello munai mini comment positive tabuk se tu kuman phayo do bai mai ni ga nungle munai sunchi sunchi jaga I ang bo ka bai mai sa on bai mai min ka hane bai mai histe ka roi halka tam tam hane biang sa mini pas slide ge hello bye bye ang kerido ang apo tu ku ke tonggo ang tabok se phayo bai monjo thangka bye hinai munai mini nung che light khaya ko rock light khai lubai di sung tipasa no jotono sabor khaina nango haina hello tabuk sang tu kumani phayo do sao kon je tongne ro comment khebe di taising kang kurin bagai comment ok pore mandia kisa anona kadi yang tabuk se tu kumani phayo do taising ko kisa anona kan comment khebe di sabo tong kisa thabedi kisa di phone maruk ja kisa sagari sabo tong kisa lai ri kadi dipor kaham nono bo jambu de man dipor kaham tabu di phone tam mai sa sagari tabu tam khai tong sagari kisa lai ri je angel lai ri gadi kisa hello sabo tong comment khebe di kisa lai ri je angel lai ri gadi kisa taki sabai gadi tam khai tong sagari kisa ko tabuk borosa nogoda tabuk khe borot nu jambu de ma rika hambai jambu de ma lai mana bagai angkai jambu de ma nung tabuk boro sa tabuk tatam rok khai tong angkai sabo tong kisa comment khebe di nogo no sabo tong comment khebe di han bai ma hita henu munima khamjago bai ma hi taising ka nong ne comment poriman dia do ang tu ku tong do taising ka on wa nong ne comment poriman ya tabu sang phayo do bai ma hita buta ma khai tong mai disa kha bai ma hita buta ma khai tong mai disa khai no tamor khai tong tabuk to kunai kuri chaka phungni dipun kese kho phungo ta mui mai chaka lok kore tongo
ta mới mày chắc à bài mà hiệp hùng ok ạ. Good morning da jambu. 150 বাইসাও দেড়শো বাইসাও দেড়শো বাইসাও tabuk da morning kaka ha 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 ni munika bai mai wati da wana nai tong no ne ga sine yang lai tabu wati wana nai tong tamo deড়শো বাইসা sido tamo deড়শো বাইসা tamo deড়শো বাইসা hino bai mai hi chagadi tamui bai mai cha ha munai angle mai se ko bai mai hi di phung ni cái cha cái pekha do cái ta bu di phun cha nai tabu mai chao deড়শো bai cái tabuk tai ki se tong cái mai sa na di phone ni mai se ko tabuk he phung ni cái to phung ko sai pe jak no no yang wa ti da wa nai tong দেড়শো টাকা বাই মাই চাও তাম মুই চা অম মুনাই yoga. That's true. That's true. That's true. That's true. That's true. Hello, sabo sabo tong comment kebe di. Ang buji man liya munai. Hello, sabo sabo lai di ji ang kisa ondor kisa komera khaye di. Net bo sulu khai tong ha. Ladies fingers. Ladies finger. ladies fingers. Okay, bilia tamorok bo bujia tamorok bo saka bujia tamorok saka seresu seresu buji mandia deresu
Deresu Hello, sao tao comment khabari kisa. Munai mini detso nung bujio da tamomui ama bujio. Da jambu ang bo buji maya. Munai mini detso nung bujio da tamomui ama ang bujia ang bo bujia ta ang bo buji maya ta dara jambu. Ta moyong khang buji mandia ta. Ang thusinai detso mui rok. ang thusinai detso mui rok. Tabung no khunao munai mahi pani dakai ang bo tabung no khunao bo sia pani dikhai tong kata mo thik da ang tabuk raspal hai ongjak ang tabuk raspal hai ongjak bere su da saka tamo mo ongkha
Hello, comment khai đi hello. Hello, sao tổng comment khai đi kisa, comment khai đi sao tổng kisa. Bài mai kita mình cặp khứ, bài mai cặp khứ kita mình cặp khứ. Bài mai hình nâng phong có live khai nó ang phong có nini live phải man dia đó ang samung khai man bagoi nini LB rogo ang phải mi anh tong hado. Nini LB khai man tayo mo ang kam khai tong do omni bagoi ang nini LB rogo phải mi nâng phong có LB khai nó bài mai hi cái ang samung ro khai man bagoi ang tabuk se kam khai man phải do omni bagoi nini LB rogo ang hamay anh tong ka. Daily kam khai tong un cái ba omni bagoi nini LB rogo hamay anh tong ka o horo có hingai hamano do phung sa hingai hamay anh tong ka ang phung có omni bagoi ang bo phung có ngo pastan jimi 7টা jora khai do ang ani LB ka pastan jimi 7টা jora khai hingai 7টা baje hingai kam thango omni bagoi nini LB rogo hamay anh tong ka samung khai man bagoi ongko munai ang mai mui songa na do tabuk da defane mai mui songa na ongko munai ang mai mui songa na do ta mui ro songa sa ta mui songa bai mai hi ta mui ko thong tong ta mui ko thong tong nai garana ko da bai nang mai mui songa ngai song ni ta nang busy tong te no ano chubai tong ka no bela mai maro
Tabo kang kisa mai sai tong do comment lo khai be di sabo tong kisa lai ri ga di lai di je ngai kisa lai ri ga di kisa comment lo khai be di ta mang cái sung do to ti pa sa jong do ta kham jamong tong nang go ang nong hello friend ta mang khai tong tabo mai mai sa kha da dara mai chai tong go ngoka tabo mai sai tong mani tabo moi song kha dara ngoka khamka bai mia gudong getek kam korong bai phantok songjak tei kisa dalok kisa tongo tabo ang mai chai tongo mai tui ku nada lai sluta yes ogo do call payment bagoi ongo thaka do network korin tha do bai ni o bai nungbai se pura bai nor comment khai da o bai call khai do bai call khai mane bagoi network mai on thaka do tamo network koroi ni yang call payment bagoi network korin thaka do ko khunaya tamo ong pai kha network koroi
angsa angsa angke never kore ong call payment bagai do tamo payment bagai si do tamo ong bai kok sana da sele ja kok sana sele ya do kok sana sele ya call payment bagai se inke sari di sele o hinoi sele ya mone sele ya inke ang comment khaya tongano khaide mone khaide do call payment bagai se tisa never sulu thanga ta buk poiton se nevan manya tipong tamo ong ni live khaimani sa jaiya da 자자고 nung 자자기야 hingkai sulu saiman ano asuk sana nangya ang body ang boson saiman nung tamo wansuk tong ang bebak saiman ang kaya sani ke nevat man tipung tabu ke maya tipung tabu kok khunaya sa nung goi ton goi ke kok sao tipung ang comment poria tipung ano choli jak tipung kok satia tipung sa saya ke saya ta nini live nini icha haya ani live ani saya do mane bobo kisau kolok phaikeng ke mun bagi kisau ongo thango to call phayo omne bagu do mobile om no live khaikeng ke mobile tai thaisa tonga nang do tai thaisa mobile tonga nango ke nung live khaine jago call khayo ingai on bagai disturb thauta extra mobile thaisa tonga nango comment khaman do monai o call khaikeng ke ne disturb thauta obno live khaine borok rok joto ngo mobile extra thaisa tonga nango damo nakat sidi nyasa munai nakat sili obo call phai se mo hai thangjio gabono extra mobile thaisa tonga nango ngo live khaikeng ke obo hingke disturb ta o live khaiten call khayo hingke disturb thango mo haita ang lasi kha tamon baga lasi nani munai ang sai se sau ang pogai thangka ta pok mane bagai sajai ang dong ta dong kono na sulo live karianan da karo dita
Hoko tuisa bazar sabni jat bang. Hoko tuisa bazarom joto tongo. Joto jat tongo mane Kumudai lo. Gak mana mah. Tapi dia apa dah tahu kita ini. hoko tuisa to mane ngo para alada alada tongbole joto jat baksano joto jat baksano tongo. Ek number mane mane sabke bisi bang oma haida. Ngo Tripura bisi bang ta. Soisa baza area Tripura baza area kai ngota Tripura bang ta. Ngo di number di number ri tariang kai riang de bon ma koloi na buru nairi di nung saiman mani sadita nung sai man mani sadita ngota 2 number kai riang kai 3 number kai dema 4 number kai koloi Padi sini yang padi nairi ano mama hasil nairi ano Harus. Dara Tripura jal bahai ke kai salo da kai hora
horo darati pelajaran bahagia kai salo da kai horo kai do ang ti pelajaran by dol khana muchunggo harita ti pelajaran harita no kaja khana karabar khana do gai sin borokai khana rak sunai tong masar rai kai re khana ha sin borong ke hello 1 to 1 hello sai sambai lari mana bagai dol no dol bm tabu tamakai tong dol bm mai de chaka diponi angka tabu kisam mai chai tongo dipon mai chai tongoni ang ti parasani bising bebang jat bai no derma hai de musuk kharita mone khari hai se om tamon jat su omo dol bm tabuk tamakai tong mai de chaka diponi dol bm kai tabu tamakai tong mai de chaka hello munai mini di phot kaham nono bodi phot kaham bai sirma tabuk tamakai tong bai sirma kai tabuk mai chai tongo ko ang lai di kana di lai don ham bai sirma lai di mana bagai bai sirma mai di cha tabu bai sirma munai tama moi bai mai sa ngo khamka bai muya gudok ngete phantok bai kam korong songjak ang nung nogoro oro saya ko munai mini ang nung oro enggak
ta mu songa sa diponi bai srima ke ta mu songa diponi ya ko sona no mu bu khulu ta manu khana thu da mani udah sin orang mu hayo bu di porota mu songa sa bai srima ke ta bu di porota mu songa singkat tiba mungkin dalam tiba satu nggak cuma dorong bisa kayak lagi aku hello ta lila family chau tama khai tong di por ka ham chau mai de sa kha tama khai tong kisa la di jen la di da lila family mai di sa ta buta khai tong sa di hello lila inka bai si rika hambai light lari mana bagai bai kha asuk no nungana light sulota kar mana bagai hambai ta bakai kuri tang kha taile manlia hambai nunga asuk ano light kubang khai mana bagai nungana light kubang khai mana bagai hambai munai curai thui curai thui tongo khatang suka bele nung tamo piang pema khasa lila di por ka ham basui roton dema phai ka hello roton ta utama khai tong di por ka hambai ka kusang dema hambai nono nung su light suluta di mana bagai hambai hello roton di por ka ka bai sri daran lila no daran lila tamong kha nono nung ya balok suka bele basui dakti success ong thung long life dalila nono
nungya balok suka bole tamo ro ongoi tongkha nogo moinse chuklok da purbanamoi tongkha nono nungya balok suka bole dalila tabukse nono taise nungo mai saguna dara chadi mona chadi angbo tabuk mai chamani tabuk mai chai pai nai tongo lai don mini hambai dara sekono dara sekot tabuk tamo khai tong diponi mai chakha dara sekot kisa biji ni bagui kisa biji bai haini ta biji rok tong khai phene ta mne ba dara sekot tabuk tamo khai tong diponi mai chakha angbo norokno jotono khatango jumbo khatang suka nono dalila nono khatang suka nini kor masago boro thangka tamoro ongkha khatangoi matang suka nono tabukse nono taise nungo khatang mani nono nungya balok suka hingke ba khatang suka tabukse nono taise nungo hingkai dara sekar kai tabuk tamo khai tong dara sekar tabuk boro thangka sa mai chakha daily life o kok sulaima ba mis khayo haini ta yung daily life o kok sulaimani pogui maya angbo nono pura kisa nungya khai khatango ang phai tongo do munai song ani kol phai tongkha do oko oke mini munai sari dara sekar tabuk tamo khai tong dara sekar diponi mandi sakha ya sagadi tabuk mai chai tong mai chai pe kha tabuk khai ang bo phai tongo do nungkhe boro thangnai dawlo phai ta dalila bo mai chaya kho diponi phungo khe ta muro mai chakha dara sekor phungro ko ta mui mai chakha no dara sekor dipro ka ta muro song akhai ta uno mai chai peyu ta uno diponi mai chai peyu mai chai pe khe angkhe tabuk diponi karan ang tabuk ongo se ma khajinai live se ma muthaksinai better kare ang live rok se ma muthaksinai alu mosodeng mini munai alu mosedeng mini munai ang tabuk live rok se ma muthaksinai do better 30 sanai pe karan kari mor jas maria karan thangai pe kha
Kukula family bola ba tai kaisa ID bai kai no dar dila bai ni kari tai kaisa ID bai kai no phai ka mini phai di dar dila tai kaisa ID bai phai ka Kukula family ongko kulo ang tabo kisa live ongko live ongko ma muthaksenai do ongko battery kirija ang battery kisa tong mai si tabo kisa khainai karan kuri hingkai ba battery kuri tabo kisa khainai mansi ang battery kuri titi khainai mansi battery kuri titi khiman si do mini nini washing yoda baria kom khochi baria ko tabo kisa haino bari tongta asuk go tabo asuk khulugoi sameta live toy kisa se baria goi se ang bo khai nani live ke se abo khai nani live goi se khaidi da ni la khaidi ngai yongo kisa nen maya sulu khai tong hado taisingo no tai kaisa mobile 9 tong hang tai kaisa mobile 9 tong hang ang kirio lasio se tongkha layo khaidi dari la khaidi tam las nani ha call phai tong kha bun bagoi kisa ne rok sulu khai do call phai ong kai bono tai kaisa mobile 9 tong kha kai mobile saisa bai hingkai call phai disturb ong bagoi tai kaisa mobile nang mobile duita nang ko an mobile kaisa singkai ang phai ka bai bai nung phai man bagoi khulumka bachoi Kukula tamoni asuk kumai tong nung sido bo kumai tongkha one kumai tongkha tini se bor nunggo taisa bor thang tongkha sido bo tini se taisa bono nunggo omno mobile ani khe mobile ekta do mobile tai kaisa nangoi tongkha mane kaisa live khaikan ka tai kaisa call phaikan kai samonong kai tabo kai call phaio live phonongo live phone pugo call phaikan kai disturb ai thango ta na rongmai ongoi thango ta amne bagai mobile tai kaisa nangoi tongkha kai nini ang nono logi ibele nini ang nono logi ni bele rio bai je ani jora manpuro je ani jora manpuro rio bai rio ang rio abo to joto ni busy tongole bai abo to joto ni busy tongo so somai man phukai chuba go omoro khaita jesuk live khaimani to chung chubai maya bale mane jeforo somai man afro kai chubai mano omoro khaita
Logiri thangnai haino ta chung joto sintipa sabatipa chung joto kaisa joto chung chubalai akai sabo chubanai ba. Tamoni phaya sanung kokula bo ongo tamoni phaya onga sido bo nogoro busy tongmani bagai di phaimia onga kisa busy iko phai kya bele better kori do bai sriman better kere inga tabo maton sinai kisa battery 32% si yang kisa battery kurite te kisa live khainai man sido battery kurite te live khainai man se ongo yang tabo battery kere maton sinai battery ani ongo se 32% si haida engka munai mini engke battery ani battery 32% si engke tabo battery painai omni bagai yang maton sinai ongoi tongha current kuri do current bo thangjak engke ang tabuk maisai peke angkai tabuk tai kisa tongoi ang samunggo mathang sinai duita deta rogo samung mathang sinai tini bagoi se tini bo phai manu kok kurui mulai nai di mulai nai dakti mulai nai dakti tini bagoi se tini bo phai manu kok kurui mulai nai dakti ang phai puro ke nung borosa nung taisingo phai puro da nung taising phai puro ang ongo tukui tongdo ano dahin dalila biang kuno nugya balokha dalila nungya balok sukau tini sinunggo phai ko le baron totong tini sinunggo dalila no nungya balok suka tini sinunggo nogo busy tongpho busy tongmani bagi phaimia pho bai monju tabuk tama khai tong mai disa khati phane tama khai tong kisa sagari kaham na tong bai monju tamro khai tong ang tabuk maton sinai do ang better kerin bagai tabuk kisa better keri ang thui se basa kha polasa ang thui si basa kha polasa di parata mu mai cha khanung bai monju ta di parata mu ta mu mai cha kha tong thok sukka di parata mu mai cha kha bai monju ang khai tabuk se mai chai payo bo berai tongo buino chubai tongo dalila ang kheto thang phai puro nung nono comment khai kata bo berai tongo buino chubai tongo dalila ang kheto thang phai puro nono comment khai kata maisaya
ang ongo baimon jang ton sini do ani ongo better kari do baimon jo ang ton khado da lila nonu bo hambai baimon jo no bo hambai ano chubai tongmani bagui hingke ang tabo ton sinai norok jotono hambai ani laiba phaimani bagui hingke ang tabo battery kari ni bagui maton sinai battery 32% tongo mukesh mini manju nini mung joto nini bo okhot ani bo okhot hingkai baimon jo no okhot baimon jo bai ton sinai hello dara lai don dara ang tabo battery kari hini se tono na naikya monai oni setabu tama khai tong lai don dara lai di mana bagai hambai monai oni sa lai di mana bagai hambai monai oni setabu tama khai tong difoni mai desa khatabu tama khai tong sagadi kuthang naikha monai oni setabu tama khai tong haina tongo mai desa khati phone tata bye bye in money tamo jani bukha nango tata bye bye in money tamo jani bukha nango mai saya ko dara di portamu songkano tabo ang nonggo lai muthasinai do monai oni sa di portamu mai chakha di portamu songka mai saya ko nung mai saya ko bai nung di mane nini nogo tamu songka hino tata bagai ang tabo kongko LB muthak sinai battery idorab kai sini yang ari yang tongka tabuk sani battery atas pasanai pekha ongko dara bai ani lai pasta o phayo do munai phayo ongkai ang tabo lai muthak sinai do ani battery kari ni bagui do ani battery tabo 28% join paisi do ongkai tata bye bye ang tabo muthak sinai tata bye bye ingka ang sario nini layo phainai do ongkai tabo ani battery kari ni bagang norok bai kok salai tongma dia ta battery 28% se ongsi